Bwanyima y'ekyanda kuba kingi omuri Isingiro, kishangirwe ngu amate gakyendeire ahabw'ente kubura amaizi n'obunyaatsi. Titwine bunyaatsi, omushana gukwija gubomwa guhwaho, mbwenu nitwetaaga nka obunyaatsi bw'okutubyarira ebihingwa ebi turikurya n'okututimbira amadamu ahabw'okuba titwine maizi ku orikugira amaizi gahwaho omuri Isingiro tubona ah'okuteeka ente habura. Orikukurira dayare ya Bukanga Enock Niwabiine naagira ngu omu bwire bw'ekyanda, amate nigeeshara garuga ahari rita shiringi kakaaga gaza ahari rita 2000 buri izooba agarikukamwa aha faamu ye. Noshanga omuntu nariisiza omu mwanya mukye ariisizamu ente zirikukira omwanya. Hakiija omushana amate gahwaho. Ekyakabiri, abandi noshanga baine eitaka atakumara kurikuura ariyo nariisiza omu itaka ry'ebiti. Na bwanyima hakiija omushana ahabw'okugira ngu omwanya ogu arikuriisa ni mukye gurimu ebiti haija haija amate gakyendeire. Hati ogwo akwataniise na bataahi be abateire ehururu y'okushendashenda abariisa kutandika kubyara ebinyaatsi by'ente ebi ziraabe nizirya omu bwire bw'ekyanda kwenda ngu zigume nizikamwa amate maingi. Orikukurira abariisa omuri Isingiro ey'amatemba ayongyeire yaagambira abariisa ngu oihireho ebinyaatsi nibabaasa kuhinga ebicoori baronde na za cacwa kandi ebi byona nibibaasa kuriibwa ente za buriijo. Nambwenu omuntu oine obwengye hati ariyo naatebeekanisa eby'okurya by'Okwakataano. Omu Kwakataano Okwamukaaga, oshemereire kuba obyire ebicoori hati, okatebeekanisa silage nari ebindi eby'okurya, supplements, z'ekyaro Okwamushanju, Okwamunaana, Okwamwenda. Orikukurira eby'obushuubuzi omu disiturikiti ya Isingiro ahabwire abariisa n'abarikukurira za dayare kutandika kurundaanira hamwe amate gaabo nikwo bongyere aha katare kaabo nka disiturikiti ya Ntungamo eki yaakozire. Nk'ebihimba, nk'ebicoori, nk'enanansi hamwe n'amate. Hati disiturikiti eyaitu buri chain yoona emwe tukerundanira hamwe tukateeka omu kiibo kimwe so that we attract the market. Nka disiturikiti hakiri tugume tushomese abantu tubagambire oburungi buri omu omu kintu kyawe. Ekintu kyawe ningira nimukimanya ekinkumanyisa. Waaba nohagira ekintu kyawe nikiba kiri ekintu kyawe. Waaraba wahagira eky'ahandi obe nomanya ngu amagoba torikareeba. Bwanyima y'orukiiko oru abariisa abasingireyo kukora gye bahaibwe ebirabo. Gashakwa Ruth Nuwamanya.